Biar ya, kita. Assalamualaikum. Cicak-cicak di dinding ya? Iya. Iya. Di dinding dulu. Iya. Cicak-cicak di dinding, diam-diam merayap. Datang seekor nyamuk, hap, lalu ditangkap. Cicak-cicak di, ini. Diam merayap. Datang seekor nyamuk, hap, lalu Cicak-cicak di dinding, diam-diam merayap. Datang seekor nyamuk, hap, lalu ditangkap. Terima kasih. Dadah. Dadah. Dadah, sampai jumpa.